Hola, ¿hay alguien? Hola, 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 hola. Vaya como ya. Hola, ¿hay ahí o no? ¿Qué moles que es, tío? Tu casa. Joder. ¿Qué tío? Tanto ahora a las 7:00 de la noche, tío. Joder, no, es mi tío. Hola. Pues me rayo, bro. Hay alguien. Hay alguien de tu casa, seguro. Hola. ¿Hay alguien? Pero, agarrando, poco, me rayo mucho, ahora ya, que se me reloj, que vestir, a ver seguro, hay que casa, seguro, qué miedo, que me acuerdo, mira, vamos a verlo, me rayo, yo puedo estar aquí, uno, toda hostia. Hola. Confiable, voy a poner vamos a ver lo que pasa. Aunque tiene miedo, ¿no? Los ojos no puedo hacer. Voy a la policía y viene, tío. Vale. Venga, ojo de gol, por si estoy llegado. Yo me vale. Hola. Vale. Me abre la puerta. Abre la puerta, ¿qué tienes, tío? ¡Eh! ¡Tú! ¡Payaso! ¡Sale ya! Te juro, lento ya, chaval. Seguro. Ah, tú también, ¿verdad? ¿Tú también, verdad? Que ni un paso, tío. Vamos a bajar eso. Hola. Vale. Deja de broma ya. ¡Ostras!
que venga Mario seguro. ¿Cómo se aquí? Tengo un que ver. ¿Cómo se llama el Mario? Y después para acá, luego dar la cabeza. Como si aquí ahora. Aquí no hay nadie. Mierda. ¿Qué pasó ahí? Sí, un paso. Hola. Voy a enfocar cámara. Otras. Hay un paso aquí. Y por eso me criticas. Mis amigas te molestan y mis canciones te irritan. No tienes ni idea de lo fuerte que somos las chicas. Deja el escándalo, por favor. Tienes que comportarte mejor. Me estás volviendo loco. Porque tienes que ser tan rebelde. Ser traviesa te divierte. Eres como un terremoto. ¿Por qué no te calmas un poco? Déjame ser como soy. Aquí quiero estar. Aquí me siento mejor. Déjame ser como soy. Aquí quiero estar. Aquí me siento mejor. Somos luz y magia. Tú eres frío y rabia. Somos la alegría que a tu día no hace falta. Cámbiale esa cara, sonríe un poco y baila. Somos luz y magia. Tú eres ruido y rabia. Somos la alegría que a tu día no hace falta. Cámbiale esa cara, sonríe un poco y baila. Si quieres que baile yo bailo, si quieres que cante yo canto. No creo que sirva de nada, esta música me está matando. Tú dices que es magia y que se contagia, que con una sonrisa desaparecerá la rabia. Sé que podremos ser amigos, solo tienes que confiar en mí. Sé que podremos ser amigos, solo tienes que confiar un poquito.